Ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Panalangin kang San Miguel Arkanghel. O San Miguel Arkanghel, manlualu ka sana kening pamakilaban mi. Antabayanan mu keng salangsang king dewakan ning mapamirayang demonyo. Pagamu-amu mi keka king lupi ganesan ning Dios. At ika, prinsipe ring ehersitos ning banua, king upayang tinggap mu king Dios, patulandungan ne king impyerno i Satanas, pati na ring aliwang mangarawak a espiritung luyun-luyun king yatu, at manintun king kasiran da ring kaladua. Amen. San Miguel Arkanghel, panalangin mu kami. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ding kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang kasdakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatsat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Indu ning Dibina Grasya, ipanalangin mu kami. San Jose, San Rafael Arkanghel, San Roque, San Pio ning Pietrelcina, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Lukluk tamu pu. Mayap a yabak pu kekongan kapatad kang Kristo. King aldo iti pagmasusyan taya ing kapat nang Domingo ning pamanyubling mebie, ing Domingo ning Mayap a Pastul. Panamdaman taya pu ing presensya ning Ginu busal tamu, at ban maging mabunga ya at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung makisanmetung karing panalangin at pamagkanta. Ding intensyones para kaniting misa, para king kapasalamatan nang Fidel Tiglao para king keyang birthday, Fausto Jimenez family, Manuel and Regina Sibug and family, Sibal Sibug family, Lenny Robredo and Kiko Pangilinan tandem, Mr. and Mrs. Henry Ocampo, Michelle Tabo Tabo, Sandra Teodoro, Arsenia Ong para king kayang 80th birthday, Maria Rafaela Cunanan, Aero James Aquino para king kayang birthday, Kiel Gabriel Galang para king kayang birthday. Para karing makapasubali dang kapagnasan di Jose Pepe Hizon, Doctor Victor Kokoy Tiglao, Michelle and Angel Abarquez, Marisa and Michelle Sibug, Marino Boking Morales, MPM Team, para king birthday nang Apollo Kiefer Herrera, para king malalagwa nang kapaldanan Joel Miklat, Aurora Bautista, para karing mal dang kaladua, lalung-lalu na di Lilian, Dennis, Corazon, Marcelina, Pablo and Lucia, Marcelo Senior para king death anniversary, Anastasio, Erlinda, Ricardo, Lucila, Jose Jesus, Jeffrey, Fidel, Elena and Jaime, Antonia, Clarita, Leonila, Esther, Domingo Senior and Fraternidad, Francisca, Julio, Sosima, Ricardo and Candelaria, Judita, Ricardo, Rodel, Agustina, Maria Fe, Leonardo, Crispina, Rufino, Rosalinda, Tessie, Marcelina, Melania, Enrique, Loreto, Victorino, Pablo, Fausta, Virginia, Roman, Flora, Adriano, Roberto and Cecilia, Numeriano and Paulina, Mario and Juanita, Mario Senior and Trinidad, Eduardo and Glicerio, Felicito and Consolacion, Narciso and Angela, Imang Karing, Lirio, Francisco, at ding anggang mal dang kaladua king purgatorio. Talakad ta pu ngeni at makiabe tamu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Ngening aldong iti, pagselebran taya ing piyesta na ning Mayap a Pastul. Ya pin pu ing Good Shepherd Sunday, ing aldong iti. Antimurin da gaganakan tala ring kekatang ima ngeni uling Mother's Day ngeni, Mother's Day. At antimurin kaniting banal a misa, gaganakan tamu ing bukas a eleksyon. Nung inya, aduan tamu king Mayap a Pastul. Muna, kaulan na la ring kekatang pengari a magselebra king karelang Mother's Day today, king mantu na ning kayang lugud. Antimurin, bala-bala ne ing mabilug a Pilipinas bukas king pamaboto ra ring Pilipino. Sana ing ipabal ne ing metung a mayap a lider, mayap a pastul ning Ginu on the national level and on the local level. Kambe na niting kaisipan a iti at kapagnasan, isundu taya ing banal a misa at bang kanita pakiramdaman na ning Ginu ing kekatamung panalangin, agnan-agnan yagkas ta pa ing kapanisyan karing depanan tang kasalanan king milabas. Ita ngan pu, magkumpisal ku. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios at Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, agyang karing libis a mapanganib, karin ya dumalan ing kekang balayan. Alang dewakan a dapat dang pitakutan, uling tutukyan da king kasalpantayanan ing aus ning pastul a tinubud mu para king karelang kapanayan at sikanan. Itingid mu la ring kaisipan mi king tonu ning keyang siwala. Patnubayan mu la ring takbang mi king dalan a pepakit na, ban abalu ming sikanan ning makayatyat nang gamat at magtamasa king sala ning kekang alang patanat a pangayatyu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king Dapat da ring Apostol. Sinulung lang miglakad di Pablo at Bernabe manibat Perge at miras la Antioquia, Pisidia. King aldo ning Sabat, minta la king sinagoga at tinagun king pamanyamba. Kalako ra king pulung ding tau, dakal la ring taung tinuki kari Pablo at Bernabe, at antimurin, dakal la ding paganu a meakomberti king Judaismu. Migsalita la karela ring apostol at penaralan da lang manatiling mabiebie king grasya ning Dios. Itang tinuking aldo ning Sabat, alus ding sablang tau karin Antioquia, dinatang la ban makiramdam king amanu ning Ginu. Ding Judio, panakit da karing dakal a tau, tibla no ning maragul a pamangalalu. Inya memagsalita lang kontra king sasabian nang Pablo, at piglibak de pa. Dapot lalu lang mesikan lub migsalita ri Pablo ampon i Bernabe, at ngara, "Kailangan ing kekayu mi mumunang ipanaral ing amanu ning Dios. Dapot anti ning sikwil yu at e yu bibilang mangaintulid king bie alang angga ing kekayung sarili, inya akit yu, lakwan da kayu at karing paganu ke munta. Uling ing kautusan a binie ning Ginu kekami anti ya kanini. Binili ra kong maging sulur karing paganu, ban maging dalan ning pangakabus para king mabilug a yatu." Inyang dimdam da iti ring paganu, metula la't pepasalamat king Ginu alang-alang king keyang amanu, at ding sablang mepili para king bie alang angga, meging talasalpantaya la. Ing amanu ning Ginu mikalat king kabilugan a lugal a ita. Dapot ding Judio, sitsutan do ring mapilan karing mangakwaltang babaing ating lub king Dios, at ding lalaking kikilalanan da king siudad. Inablukan dong lumupig kari Pablo at Bernabe, at tinabi da la king karelang distritu. Inya ri Pablo at Bernabe, pigpag da ing alikabuk karing bitis da at ding tutul laban karela, at saka na la sinulung papunta Iconio. Ding alagad naman karin Antioquia, mikatmuan la king tula at king Banal a Espiritu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalitanan me ing Ginu, o meto yatu, king mipnung tula samban ya, lumapit ko keya kambe ning masayang dalit. Ita Kilalanan yu king ing Ginu ya ing Dios, ya ing linalang kekatamu, at bandi na katamu, itamu ing balayan na, at tupang papastulan na. Itamu ing balayan na, at tupang papastulan na. Ing Ginu mayap ya, alang kayangganan ing lugud na, at tapat ya kapilan pa man. Itamu ing balayan na, at tupang papastulan na. Itamu ing balayan na, at tupang papastulan na. Kaduang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, ikit ko ring tutung dakal a tau. E no abilang ning ninu pa man king karakal da. Ibat la reti king balang bansa at lahi, balen at salita. Makatalakad la arapan ning tronu at ning Kordero. Makaimalan lang makaba at maputi, at atin yang tatalnan a palaspas ing balang metung. Deti, ngana kanaku ning metung a makatwa, ila ring migtagumpe king maragul a pangalupig. Pinipira at pepalto puti ing karelang imalan king kapamilatan na ning daya ning Kordero. Iti ya ing sangkan nung bakit atilu ding king arapan ning tronu ning Dios, at susuyu la keya aldo't bengi king templu na. At ing makalukluk king tronu ya ing matnube karela. E la dumanup ni kumau kapilan man. E la mibilad king pali ning aldo, o mangapaltus king isanumang pali. Uling ing Kordero a atyu libutad ning tronu, ya ing maging pastul da, at idala na la karing sibul ning danum a babiebie, at ing lua karing mata ra pulisan nang lubus ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aku ing mayap a pastul, ngana ning Ginu. Balu ko ring tupa ku, at ding kaku balu ra ku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana, ding kakung tupa makiramdam la king suwala ku, at akikilala ku la, at tutuki la kanaku. Dirinan kung bie alang angga, at kapilan man e la mipahamak. Alang makasamsam kareti kanaku. Ing Ibpa ku a minye kareti kanaku, maigit ya karing sabla, at alang makasamsam kareti kang Ibpa. Aku at ing Ibpa, metung kami mu. Kapatad, ing mayap a balita ning kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. As usual, bayu tamu paike keng kekatamung pamigunam, ausan taya pamu ing kamasalan ning Banal Espiritu at nga tamung manalangin kaya, datang ka, O Banal a Espiritu. Datang ka, kamilatan ning masikan nang pamamilatan ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Amen. Tinape ning dimdam yu king pambungat kung amanu nandin ngening aldong iti, ya pin ing ausan dang Good Shepherd Sunday. Pagpiesta ne ning Indung Santa Iglesia every fourth Sunday of Easter, ing Mayap a Pastul. Ninu ing mayap a pastul? Well, balu tamu, i Jesus ya mu ing bukud a mayap a pastul. Deng aliwang pastul, re-reflect da mu, sasalaminan da mu ing kayapan na ning tune pastul, alang aliwa nune i Jesus, Jesus. Nung tatalakad ka antimong pinunu, aliwa pu i Lito Lapid ne pu, keng party list. Although, malyari taya pung iboto ing party list a ita, pinunu. Nung metung kang pinunu ning pamilya, lapin ding pengari. Nung metung kang pinunu ning komunidad, antimo ing parokya, pisamban. Nung metung kang pinunu ning Santa Iglesia, antimo reng obispos, cardinals. Nung metung kang pinunu ning metung bansa, antimo ing ding tatalakad leaders, presidente, mayor, gobernador, king metung a bansa. Akit mu ing kayapan da, reting pinunun deti, nung titipa la king kabilian da ring karelang tupa. Ding tupang alang-ala, ding tupang mawawala, ding tupang mababating. Ing malagwang salita, retang tupang atyu king laylayan na ning lipunan. Detang tupang hyphenated, marginalized, susukan na ning lipunan. Nung ing pinunu, biasa yang tipa king kayang trono, a nung nu makakorona ya at makaimalan yang kikintab nung ilako na pa ita. Ilukas ne ing imalan nang kikintab at ibili ne ing kayang korona king metung a lugar. Tipa ya karening sasakupan na. Dening sasakupan na dening tupa a malati, alang-ala. Masakit, mangailangan saup. Ita ya ing tune pinunu. Ita ya pin ing mayap a pinunu. Ita ya pin ing mayap a leader, mayap a presidente, mayap a pengari, mayap a coordinator. At ini ngan, susuma total ne nitang inauguration speech nang PNoy ketang 2010. Nanu ing sinabi nang PNoy, sasabian ku kekayu, ya pin ing magsuma total keng metung a tune leader, metung a tune pinunu. Ngana PNoy kanita king inauguration speech na 2010, pertaining to his serving the Filipino people. Ngana, "Kayo ang boss ko, kaya't hindi maaaring hindi ako makinig sa mga utos ninyo." In English, ngana, "You are my bosses, so I cannot ignore your orders." O ita ing babie suma total a amanu tungkul king metung a tune pastul, metung a tune pinunu ning Santa Iglesia o ning gobyernu. Ya siyang tipa king gayang trono papunta karing sasakupan nang mangailangan, a mangailangan kaya. Ausan na ning kekatamung kasalukuyan a Santo Papa, i Pope Francis, the peripheries of society. At i Jesus, dinan nong alimbawa reng ume o maging pinunu o leader ning ninumang grupu o king metung a lipunan. Yan pu ing aintindian ku tungkul kaniti. Ngaku pin, susuma total ne nining inauguration speech nang PNoy ketang 2010. At ngana pang sinabi pertaining to his fighting for Filipinos, hangga't buo ang ating pananalig at tiwala, at hangga't nagsisilbi tayong lakas ng isa't isa, patuloy nating mapapatunayan na, nanu, the Filipino is worth dying for. The Filipino is worth living for. And finally, the Filipino is worth fighting for. Makanyan ya ing pinunu. At penikuanan nang gawan ini king bie na, penikuanan nang iangat ing ekonomiya na ning bansa, kanita makalugbuk ya king utang. Penikuanan nang idulug ne ing karapatan ning bansa in the international court tungkul keni West Philippine Sea. Dakal ya pa gewa, oneng e mu makalathala. He was a very silent pinunu. He was a very silent leader. At mig-goodbye ya alang kasigla-sigla. O ita ing metung a tune pinunu. At ikit taya ita, e taya mampansin, ikit taya ita. ing katawan na ning presidente tamu, Ninoy Aquino. Amen. Talakad ta. Sasalpantaya ku king Dios a mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu kang Jesus, ing Kordero ning Dios at Pastul tamu, ban tairan na la ring sablang tau papunta karing sibul ning bie. Ing pakibat king balang kaidunan, Kordero at Pastul mi, pisan metungan mu ke ngan. Itang pu. Kordero at Pastul mi, pisan metungan mu ke ngan. Ginu, ausan me ing kekaldan a e pa sabi degulan ibat king balang bansa, lahi at salita. Damdaman da sana ing siwala mu at tuki la keka. Inya ngaming manalangin. Kordero at Pastul mi, pisan metungan mu ke ngan. Ginu, dimut la mu ring makakilala keka. E mu pa ipaintulut ing ating mabating karela, at papanatilian mu lang tapat keka. Inya ngaming manalangin. Kordero at Pastul mi, pisan metungan mu ke ngan. Ginu, dakal la pa ring daralan kaligaligan. Manatili la sanang susuyu keka aldo't bengi, at makisanmetung la keka king karelang kapagsubukan. Inya ngaming manalangin. Kordero at Pastul mi, pisan metungan mu ke ngan. Ginu, dakal la pang tutu ring daralan kasakitan pauli ning danup at kau king katuliran at katutuan. Bustan mung ing yatu palto na ing keyang bunga, at ing balayan mu magobra ya para king hustisya. Inya ngaming manalangin. Kordero at Pastul mi, pisan metungan mu ke ngan. Ginu, balikdan mu ing pagsalbat ding daralan kasakitan, pulisan mung lubus ing lua karing mata ra, at idala mu la king tula ning keka at kekaming lugud. Inya ngaming manalangin. Kordero at Pastul mi, pisan metungan mu ke ngan. Ginu, lawan mu ing maragul a pibandian karing pusu ring kusang lub bisang magsilbi keka, at king kekang balayan karing kasuyuan ning lugud at kasaupan. Ausan mu la at bustan mung panimunan de ing kekang balayan. Inya ngaming manalangin. Kordero at Pastul mi, pisan metungan mu ke ngan. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Iyabe tala pu ing kapasalamatan ning kekatamung mass sponsor, Manuel and Regina Sibug. Inya ngaming manalangin. Kordero at Pastul mi, pisan metungan mu ke ngan. Ginung Jesus, ausan mu kami karing kekeng lagyu, at pisan metung mu kami anting kekang metung balayan, uling ika ing kekaming Pastul at Ginu, mangga man king alang angga. Amen. ing kayawad, ban ing kakut kekayung daun, tanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, ibayu mu kami kapamilatan da reting misteryu ning pamanyubling mebie. Manan na sanang ing alang kupas nang obra ning kekaming talapanatbus, pagdala na keng alang anggang tula. Iti adwan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pusu yu. Makayatna no king Ginu. Salamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang penandit at nu man karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun na ning pangasubling mebie. Inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya, kabang yampang ne ing kayang katawan king krus, ing kayang ganap a sakripisyu meging katuparan de ring sabla. Kabang daraun ne ing kayang sarili karing kekang gamat para king kekaming kaligtasan, pepakit ne ing kayang sarili bilang ing pari, ing altar, at ing kordero ning sakripisyu. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ning mabilug a yat, kabang ding sablang koro ring anghel karing banua, dalit da ing kekang ligaya, makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngang kakanta. Tune ka pin banal, O Ginu, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalan pu ing ipabanal mu sa deting ain king aslag ning Espiritu mu ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginung Jesucristo. Bayu dang kusang lub king pamilasa at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, daya ning bayu at alang anggang tipan, Amibu para kekayu at para king sablang tau, bang keta ipatawaran ing kasalanan, daptan yu iti bilang kapigaganakan kanak. Pasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, lalu ing pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan ban sumuyu keka. Makumbaba mi naman pagamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayung Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, ban iganap ya sa king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino, kekaming Arsobispo, Pasiano, kekaming Arsobispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kekaming ipanalangin ngeni. Minsan pa king lub tamu, ganakan tala ding kekatang personal a kayaduanan king Ginu. Antimurin, ing panalangin tamu tungkul king alala a ing Ginu a pakialaman na para king lugud na kekatamung Pilipino. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at maninayang subling mie at ding sablang meangu na bie, tanggapan mu sana maligayang arapan, pakalulu mu kengan, gawan keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga bang kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang kalinis-linisan a esposo, kambe ning apostoles, at ding sablang santos a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian at paligayan ka kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka Ibpang mayupayang, kagum ning Espiritu Santo, purian at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni purian taya ing Ibpa, mikilalang kekatamu. Sumasalangit ka, sambahin mo ing ngalan mu, Panyatyan mu kami sa lahat ng masama. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kauna ikami kambe maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sana balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian. Ikang bie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ngeni mikakametung tamu at mikakalugud king Ginu. Kapayapan. Peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milakung kasalanan ning yatu. Nuan ing mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. I am I am the good shepherd. As the Father knows me, I know you. I know you, I know you, I know you. And no one can take you away. And no one can take you away. You are the good shepherd. You lay down your life for me. Entering, entering, entering. You are the good shepherd. As the Father knows you, you know me. You know me, you know me, you know me. And no one can take you away. And no one can take you away. I am the good shepherd. I lay down my life for you. Enter in, enter in, enter in. I am the good shepherd. As the Father knows me, I know you. I know you, I know you, I know you. And no one can take you away. And no one can take you away. You are the good shepherd. You lay down your life for me. Enter in, enter in, enter in. You are the good shepherd. As the Father knows you, you know me. You know me, you know me, you know me. And no one can take you away. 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 Siklaud tamu pu. Ning mabie Dios. O kakung Dios, kakung malugud a Ibpa, tatanggapan keng mitmung lugud at kapasalamatan ing kekang dibinung tatak ning pamamingwa. Ing kekang kadiosan babalut ne ing katawan ku at kaladua, mangga man kapilan. Duruku kung mitmung pakumbabang kapasalamatan at daraun ku ing matinding lugud at katapatan keka, kakung pakamalan a Ibpa. Pagparalan pu ku keka ing panluwalu mu ku at ding pakamalan ku, kapamilatan niting makapasubaling tatak, at pangaku ku ing bie ku king pamanyuyu keka mangga man kapilan. Kaluguran a Ibpa, pakamalan a Ibpa, ibie mu ing pakalulu mu kareting masakit a panaun. Kaluguran a Ibpa, daraun ku keka ing katawan, daya, kaladua, at pangaDios ning kekang lusuk kaluguran a Anak, king pamamayad para karing kasalanan ning yatu, ampong para kaligtasan ding sablang anak mu. Amen. Panalangin para king 2022 pambansa ampong panlokal a eleksyon. Manalangin tamu ban bukas king pambansa ampong panlokal a eleksyon, ing tune mag-ari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Karing balang panalangin, pakibat tamu pu, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan, ampong terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampong pamagbaluktot king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampong sabuatan bang makapamirayit. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit, king pamaglinlang, ampong makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampong kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Karing balang panalangin, pakibat tamu pu, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsyensya mi ya ing gawang tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing parating galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampong maina ila ring migit miyuman mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan e ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampong katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu. Pastul ning kaladua mi ampong talapagligtas ning meto sikluban, ing pulitika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampong dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika para karing botante ampong kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Lukluk tamu pu saglit para king kapabaluan. Balang daratang ing panaun ning halalan, ing pisamban makisanmetung ya king mabilug a bansa, ban mapanatilian ing clean, honest, accurate, meaningful, and peaceful elections, kapamilatan ning panalangin ampo ning Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV. Kambe na pu niti, lalapit kami pung pasibayu kekayu para pu king metung a second collection a makaparikil pu karing miyayaliwang gastus da ring kekatamung PPCRV volunteers ning kekatamung parokya. Makanyan mu naman pu para karing manintun king karelang precinct number, atin tamu pung PPCRV volunteers a makasadyang sumaup keng pung main door ning kekatamung pisamban, o kaya naman pu, malyari kayu pung mag-message king PPCRV Mabalacat Facebook page. Paganaka mu rin pu, bukas na pu ing kekatamung halalan. Antimong responsableng talasalpantaya ampong Pilipinu, e tamu pu sana sasayangan ing kekatamung botu. Magboto tamu agpang king konsyensya at iboto la mu retang maka-Pilipinas. Anyawaran tamu pu ing saup ning Apung Ginu at ning Apung Grasya king kapamilatan ning pamanalangin. Agkatan da kayu pa mu pung simba bukas alas 7 ning abak, bayu tamu pu bumoto. Dakal pung salamat. Anti mu rin pu paganaka kekayu, anti ning iti iyang aldo ning ding pengari, Mother's Day ngeni, kaybat na pu ning tauling panalangin, pakisabing mayap, deng pung babaing sinimba atyu keti, lumapit la keni pung altar keni, bendisyunan da ko pu. Dapot bayu bendisyun, pagtumay la ra kayu pu reng choir, ne pu. Metung ya pung pamanggalang ampong bendisyun a merang ibie kekayu reng kekatamung choir. At anti mu rin pu, e ta kakalingwan na manalangin na mika divine intervention para king alalan bukas. Na sana ing balang anghel ning sikakatau, talnan ne gamat, talnan ne gamat ing botante at isulat ne itang metung aduana ning Apung Ginu para manimunu king kekatang bansa, ne pu. Panalangin tamu. Itang anghel ning balang sikakatau, potang atyu ne keng precinct ing botante, sana talnan ne gamat ning anghel na bang kanita isulat ne itang dapat, itang karapat-dapat para king kekatang bansa. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa, alang anggang pastul, ingatan mi ing kawan a mikabus, ing kamilatan ning daya nang Kristo at tairan mu kami painturu king mipangakung labuad. Iti adwan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lumapit no pu keni reng ima, bendisyunan da kayu. Deta pung e makalapit, magkasakit, e pu bali, ining holy water, atin ya pung remote control. Balamu pala. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw, nang munti pang bata sa piling ni Nanay. Nais kong maulit ang awit ni Inang mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw, nang munti pang bata sa piling ni Nanay. sa duyan. Sa aking pagtulog na labis ang himbing, ang bantay ko'y tala, ang tanod ko'y bituin. Sa piling ni Nanay, langit ang buhay. Puso kong may dusa, sabik sa ugoy ng duyan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw, nang munti pang bata sa piling ni Nanay. Nais kong maulit ang awit ni Inang mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Sa aking pagtulog. Manalangin tamu. Ginu, birian mu ing balang tau mipangagli ya at dalanan ing ima na king sepupunan. Inyang mikatawan yang tau ing Anak mung pakamalan, ya man mipangagli ya king upaya ning Banal a Espiritu king sepupunan ning Indung Birhen Maria. At inyang miras na ing aldo, mibait ya kalupa mi king metung a babai. Bendisyunan mu la ring sablang ima atyu king altar ngeni. Idayu mu la king sablang sagkul, king mapait a kapanandaman, pagkaluban mu lang mayap a pamikakatawan at matibe kapilubluban. Dinan mu lang kapibabatan king pamaglingap, pamanantabe, at pamananu da karing anak da. Maging pialimbawanan la sana king amanu at dapat da, king bie at kasalpantayanan da. Ban kapamilatan ning banal dang kayausan, alang patna mu la sanang dagdagan ding e mabilang a anib ning banal a kapulungan mu. Ban king kapamilatan da, lalu lang dakal ding mibait king bie alang angga, at ban kanita ing meto ketawan, abalu ne sa ning mayap a balita ning Anak mu, i Jesus, a mabie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Bantay ko'y tala, ang tanod ko'y bituin. Sa piling ni Nanay, langit ang buhay. Palakpakan tala pu ring kekatang ima. Deng pung e miras nang king danum ning banal a danum, antimo pu ing sinabi ku, anti na ko mung mebendisyun, uling atin yang remote control, ne pu. Marap ko pa pu keni para king tauling bendisyun. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari me kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Happy Mother's Day pu kareng anggang ima, mama, mama, uma, inang, inay. Mayap a yabak pu.